سلام الله، سلام الله يا بلادي. سلام الله يا بلادي يا أعظم اتحادي، سود عسى النعمة مديم في ذرى من شرفوا الأوطان. بسم الله الرحمن الرحيم. Molin Allah subhanahu wa ta'ala te bičhol baro rahmeti hem bereketi maškar amende, ja Rabbi. Molin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah te del amen jekh ljubav maškar amende, ja Rabbi. Vallahi, ako na izgradina ljubav maškar amende, sa i badiha. Soske kas mange, oleske greške učhare. Kas na mange, neka vakerel ki istina kobor mange, na mange le jednostavno. Ava kas mange, nane problemi so vakerel ov. Možda hem ka hovavol tut jekh puti, tu ka verine, soske automatski to vilo mangol. Ha? Odoleske molin Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah te bajakerel amaro mangipe maškar amende, ja Rabbil alamin. Soske vakerava akava? Soske, phralalen, avdive o nevernikja vakerena amenge: Tumen na hinen šukar. Tumen na hinen pravedni. Tumari vera nane šukar. Amari vera šukar. Odova nevernikja vakerena amenge. Soske odova vakerena amenge? Soske? Amen so phena lenge? Tumen na hinen šukar, amen hinam šukar. E sar ka vakera lenge? Amen phena: Inna dina indallahil Islam. Ve jedina vera priznato kod Allaha, phena, o Islami. Odoleske amen phenaha nane pošukar vera nego Islam. Hem tumen na hinen u pravo. Aba on phena amenge palem: Tumen na hinen u pravo. Soske? Džanen soske? Amen dikha tumen holanen maškar tumen. Amen dikha tumen akušen tumen maškar tumen. Amen dikha tumen maren tumen maškar tumen. Amen dikha tumen mudaren tumen maškar tumen. Holanen maškar tumende. Leske tumari vera nane šukar. So sikavol tumen tumari vera? Amen dikha akava maškar amende. Soske dikha akava maškar amende? Soske inam tvrdoglave. Na manga te irina amen. Tvrdoglave, inačije hinam. Sar, estagfirullah, ponašina amen sar o jahudi. Soske? Džanen kana alo pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, sar pejgamberi. O jahudije so phenen, ka dža, phenen, šunđam alo pejgamberi. Ka dža ka dikha koj dova. Kana dikhle soj tano dova o Muhamedi, sallallahu alejhi ve sellem, ov alo kote o Arapija, so phenen? Amen, phenol, džana soj ov. Potvrdina so ov bičhalđa le o Allahi, aba nikad na ka sledina le. Soske? Soske na mangle le. Na mangle le. Amen soske, soske phenol, hine zorale šeresko. Na mangle te sledinen le. Vallahi, amen valjani te ova zajedno, phralalen. Ka mukha o greške, minus, plus. Na hinam melače, hinam manuša. Sare grešina. Ali amaro inati, amaro kibri na mukha amen te dža te. Soske me te perav, soske ov na perol. Soske okova džukhar, soske okova. Perav tu tele, subhanallah. Perav tu tele. Ov te piko, kana ka gazinen tut sare, tu ka čutine. Hem ka pobedine ko kraj. Ka pobedine ko kraj. Odoleske, hajde te ovaha sare zajedno. Hajde te ujedinina amen sare zajedno, hem te završina jekh buti. So te završina? Te završina akava Allahesko kher. Te završina akava Allahesko kher. Dikhen okija strana e džuvlenge, phralalen? Sare ko hulilam andre, phenđam, mašallah, uli but šukar. Mašallah, uli but šukar. Ale sare manga hem akaja te ol sar okoja šukar. Sare manga odova. A? Sare isi amen ćefi kana ka hulja akaja hem pobari, hem polači, hem sare odova manga. Aba odova na ola džukhar, ćefija. Odova valjani te ol te da. Pa te ol sa šukar, inšallah. Vallahi, phralalen. Irati kerđum jekh tikno video akate, inama ko live. Hem sikavđum i džamija okoja, hem akaja, hem sa javin sikavđum. Na gelo but, 5 minuta javino pe mange jekh phral. Selam alejkum, Faruk, alejkum selam. So ćeren, sar sen, ake. Phenav ake ki Talin, oja džanav, dikhlum o video, sinoć ki Talin. Phenela mangav te pomožinav akaja džamija. Phenav vaker, kobor, me isi ma pare ka mukhav, pa kana ka avav ki Nemačka ka de ma, pendžarav le, ine mancar ko hadž. Kana me phenav džane, 100 evro, 200 evro, nane problemi. Phenav ka dav me. Pa phenav, pa me mangav te dav te pomožinav akaja džamija. Pa nane problemi, vaker tu kobor mange, me ka mukhav. Na, na, phenav me kerđum lafi Adamija, ka bičhalav me čhaven, ka bičhalav palo Adami o pare. Džane kobor bičhalđa? 2.500 evro. Nikad na ka avel ki džamija. Nikad. 2500 evro bičhalđa ov. Ki akaja džamija so nikad na ka avel te falinel pe. Pazi, nikad. Hem na pendžarela amen skoro nikas. Soske pomožinđa Allahesko kher, soske šunđam o hadisija so vakerde o phrala. Šunđam o hadisija, nagrada, ov mangol nagrada, phralalen. Ov mangol nagrada koto Allahi. Odoleske vallahi valjani amen te adi zajedno te ova. Nane problemi so kerđam, so na kerđam, nane problemi odova, muk odova. Sa. Ama hajde akana čače te ova sare zajedno, hem čače te završina akava inšallah. Ko Allahesko anav, inšallah Rabbil alemin. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, isi but, ama me ka mukhav akana gimisko vreme, sa nane but vreme. Samo jekh. Podsetinđam ko hadisi o šejh Afrimi. Falinđam pe okote, falinđam pe, hem samo so dinđam selam, jekh terne čhave uštile odma, phenav akala save selefi odma uštile. Na kerde zikr. I phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, adžukhar jekh puti ponašinđa pe. Palo selami odma uštilo. Sare čudinde pe. Normalno beše, hem kere zikr. Ama ov gelo odma. Phende leske, ja Resulallah, so gelan odma? So terinđan tut odma te nikle ki ti džamija te dža khere? Phenel, setinđum ma so isi ma efta zlatnike. Hem phenel, gelum khere odma te dav len sadaka. Pazi, efta zlatnike hine le khere, hem odma gelo phenel te del len. Ko Allahesko anav, na mangol te ovel khere, hič ništa. Zamislin amen akana sa so si amen khere te da džamijake. Pana 10 džamije ka kera. Pana 10 džamije ka kera asavke. Ali amen na mangaha so isi tumen sa khere. Na. Aba harica, inšallah. Odova ka vakerel amaro hodža. Inšallah. Ali molinav tumen ko Allahesko anav. Akana phravdilo amengo vudar e dženetisko. Phrav isi amen jekh tabela. Isi tabela, odija i tabela o vudar e dženetisko. E ko pisinol pe ko vudar e dženetisko te huljol andre. Pazinen. Pisinen tumare anava ko vudar e dženetisko. Kana ka hule ko dženeti ka dikhe to anav. Allahu ekber, ake mo anav ko dženeti, ko vudar e dženetisko. Bismillah, ka huljav andre. Ka huljav, soske pisinđam man. Avdive, inšallah, ka pisina amen sare. Ko Allahesko anav. Ko Allahesko anav, hem o Allahi ka priminel amenge, hem odoleja ka čhol amen ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. Me ka čhuvav akate, pošto isi amen pana 15, 20 minutja, o Agimi ka vakerel amenge diso, ki ti džamija so kerđa, so na kerđa, pa posle ka džaha dalje, inšallah. Allah te nagradinel tumen, phralalen. Hem Allah te del tumen sa so mangen šukaripe ko akava sveto, hem pošukaripe ko akava sveto. Esselamu alejkum ve rahmetullah. Na džanav kotar te počmina, sar te završina, subhanallah, isi but, a isi harica vreme. Phralalen, živina ano vreme, ano vreme kaj i but pharo. Pharo opteresimo svako manuš e bućencar, e galencar, e nasvalibnaha, okorga sekirin tu, okorga nane tu, bari depresija, baro stres, avol o dive, so bistre kaj postojimo dženeti, subhanallah. Avol o dive so bisterđan kaj postojimo dženeti. Avol o dive so možda manuš te pušol sar dikhin tu, na ka džan sar to anav. E so mangav te phenav, valjani te ačhova, phralalen. Te ako nastavina amen adžukar, jekh dive ka len amen, hem ka čhiven amen 2 metre tali phuv. Te ačhovaha, hem te dikha kaj hinam. Ka vakerav sar desinđa pe, sar kerđa jekh ashaba e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Pa inšallah lestar ka la pouka hem amen da. Se na ačhilo but vreme, phralalen. Dive po dive so džal, popaše inam so ka čhiven amen ano grobo, nego kote okova dive so bijandilem. O ashaba vikinel pe Amru ibn Asr, alo vreme te mukhol o dunjaluko. Ashaba, jekh amal najšukar e pejgamberisko, sallallahu alejhi ve sellem. Irinimo prema o zido, počminel te rovol. Lesko čhavo Abdullah phenel: O babo, tu rove? Pa nali phenđa tuke o pejgamberi alejhi selam kaj tu ka dža ano dženeti, ka ovel tu sa le čhipe dženetisko. So sikirini tut odoleske? O Amru ibn As phenel tano: O mo čhavo, na sikirina pe me odoleske, nego sikirina pe me akaleske. Mo životo me dolinđum ano trin delja. Jekh, duj, trin. Ano trin čare. Jekh čaro, duj, trin. O prvo čaro, prvo deo mo životosko ina so najbuder mrzina ine Muhamedi. Ahta te astarav ine tad, spremno inum ma te mudarav le. Ta te lel ine o Allah mi duša odotheka, sigurno inum ma dženemiski. Pa o Allah manglja džukhar te nakhavav adava prvo čaro, te avav ano dujto, o dujto period. O Allah čistinđa mo vilo, e me mangav te huljav ano islam. Džav ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ona džukhar kerena i phralalen. Kana hulena ano islam, džan ko pejgamberi, dena la pumaro vas. Hem vakerena o šahadeti. Avel ko pejgamberi te del po vas. O pejgamberi selam del o vas, ov ci del po vas. Soj adava, phenel on sa. Pod uslovom, ja Rasulullah, me ka huljav ano uslov, ano islam, ali pod uslovom. Savo uslov mange? Disavo uslov ov mangol. Amen huliljam ano islam i ani godi na perol amenge adava. O Allah te oprostil me haramija. Subhanallah. Amen huliljam ano islam te ova predsedniko, potpredsednik, blagajni, na džanava, muezini, aka, a nane amen ki godi te hulja, te hulja, o Allah te oprostinel amenge. Pa phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O Amru, o islam kosel o haramija. I hidžra kosel o haramija. O hadž kosel o haramija. Del le po vas, vakerel o šahadeti. Tad phenel o Amru ibn Asr: Koto poštovanje, baro ljubav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, kana kerava ine lafi lea, našti dikhava le ano jakha. Tele ine mo šero. A non stop inuma lea. Odova so najbuder ano životo mangava ine tad, ano adava vreme, mangava e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ah, ta te merava ine tad. Ta te o Allah te lol mi duša ine tad. Na phenel sigurno ka ovav dženetiske. Možda phenel ka ovav ine dženetiske. Subhanallah. Ali nakhljum ama adava dujto period. Hem adava dujto čaro, aljum ano trinto period, trinto čaro hinum akana. Tad hina ov sar jekh predsedniko jekhe dizjako. E akana sar vladari, darav, šaj možda na hinuma dži kasa pravedno. Dži kaske dinđum buderi, dži kaske dinđum pohari, dži kaske ni na dinđum, na džanav sar ka ovel mo hali. Hem ako merav, na džanav a ka džav ano dženeti, a ka džav ano dženeti. Akija ina leski istorija ukratko. Amen te dikha amari istorija. Akava me mange vakerava, ali sarinenge važinel. Hajde ka delina amaro životo ano trin čare. A ina amaro prvo deo, amaro prvo čaro. Ano širk. Ano kufr. Ano rakije. Ano pivija. Ano muzike. Ano kocke. A ina? A so o Allah te lol ti duša tad? Kaj bi dža barabar manca? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nakhljam adava prvo čaro, aljam ano dujto ine. O dujto čaro ina amaro akateka. Angleder o 20 berš kana aljam, a? Odova čaro, kana čhivajne slika so ov pa avdesi, ano kupatilo, e tu dikhen le avdesi. Kana dikhaja čhajini slika, sar palino pe, sar perel palo ruku, sar uštol pe, na džanaha, ali čhičam i slika tele, hem adžukhar falinđam. Adava i adava dujto čaro. A tar te lel ine o Allah amari duša? Tar te lel o Allah amari duša? Možda ka ova ine dženetiski. Ali nakham, hem adava dujto čaro. Ali ano trito čaro. E akana, phralalen, ano trito čaro hinam, kana hinam budere hodžalare nego džemati soj, subhanallah. Budere hadžije nego džemati. Non stop ano hadž, non stop ano omre, non stop dersija kere, non stop, alhamdulillah. Ali vallahi, vallahi, falina budere nego ikad so falinđam akate, akana, ali me vazdime šereski hinam. Postina so nikad na postinđam, ali uljam buderi cicije nego nikad so hinama. Dža ano hadž, kera o hadž, ali kana irina pe ando hadž hinam pošeri nego tad angleder so giljam ano hadž, subhanallah. Hinam džande, sikava averen manušen. A bistra amen. Bistra amare familija. E, akava i adava trito čaro. A te mera akana, kaj ka dža? Koj adava so ka phen, nadina pe ka džava ano dženet? Na. Ov realno na. Nane sar okova dujto čaro. Ali, alhamdulillah, so isi panda vreme, o phralja, o Allah ka nagradinel len, vakerde dosta koto značaj džamijako, jer ačhilo amen harica, phralalen, e adava harica so ačhilo amen, valjani te dikha so najšukar te kerol pano dunjaluko, so najšukar. Najšukar buti sa so phenđam so ka spasin tu hem ano dunjaluko, a hem ano ahireti so ka dža, sevapija ka džan ke, hi adava te kerol pe i džamija. Hinam ano than, kaj inšallah, me nadina pe, me na da pe džukhar kolaj, me nadi pe inšallah ka završin pe akija džamija. Akija džamija, phralalen, ukratko, amen liljam la 200 hiljade evro. Džanen o čhave, o phralja, 200 hiljade džukhar sa so ina. Posle amen lačhažam o krovo 15, o zidija kupatiloske pandž, ukratko vakerav. O vudara džame adala so dikhen efta, o podi pandž, o zidija efta, o plafoni trin, o kupatilo samo jekh trin, i struja šov, o pani adava hidrauliko štar, gilo 55 hiljade evro. Uzalo kola 200 so lile. Valjani amenge pana, o kupatilo jekh sa so dikhen te lačhol te štar, o zidija 14, o pod ofto, o plafoni efta, i struja trin, o vudara o džame enja, o grejanje 12, o arhitekte i komuna 10, adava hi 67 hiljade evro. Znači, più o meno, so phenen o Italijanja, 70 hiljade evro. Me nadina pe ano nave Allahesko sa so phenđam, akava dive te avol istoriski amenge o Romenge, hem verujnum budimo inum kaj ka kerel pe adala pare. Adala i but pare. Džiko ka phen sar, adala i but pare. Ama inšallah, asavki nada, asavko tevekul si ma ko Allah subhanahu ve teala, kaj inšallah ka kera le. Ako na kera le, me phenđam rat kera akate. Jekh rat. I dujti rat na ka džakera, o manuša so našti bi dadesko, bi dajako, on ka den inšallah. E akana inšallah me bi džava, Faruk, akana šaj, se disave phralja javinde pe mange andi Nemačka već, inšallah, amen adžukhar ka kera, phralalen. Amen odredinđam o 70 hiljade evro, znači 70 familije bi valjana po 1000 evro završini buti. Znači, kase si mogućnost po 1000 evro, ani familija, na odma, dži avel Ramazani. Ako džiko nane mogućnost 1000 evro, 500 evro, dži avel Ramazani. Ili odma. Ako hem adava nane mogućnost, 300 evro, dži avel Ramazani. Ako na, hem odma. Pa ako džikas nane ni odova, Jekh dova, inšallah. Možda i da dova so ka kere i po ka važinel nego kova so dinđa 300 ili 500 ili 1000. Znači, sare učestvujina adava. Prema tome, me bi molina adala o blagajniko amaro, hem o Ismeti, te avena kate pistikua, soske phralalen javinde pe mange dise phralalen di Nemačka, šaj beše Faruk, šaj. Javinde pe mange, inšallah, amen ka počmina prvo kote okola so javinde pe so ka den. Prvo Nemcija, soske one harica materijalno pošukar, ma materijalno dok i Merkel dživdi, kana oj na ka avol, na verujina so ka avol džuha. Me avol pe ka aven sare in Italija. Ma so te kerav dove, odola so ina šukar ačhile akate, okola so nane gile, so dove. Ove šunava kere dove te aven. Pa na so valjani amenge bre. Ma so te kerav dove. Te irinen pe, a inšallah, vala ka irinen len, ja Rabbil alemin, inšallah ka ava, inšallah ka ava sar so inam, ja Rab. Ali ako on irinen pe, ako na astarol amen, džane so inam perde. Inšallah, već ka nastavina panda. Onda, inšallah, phralalen, ka vakerav o phrala so javinde pe mange di Nemačka so ka učestvujinen po 1000 evro. Bajram, inšallah, ka pisine. O Mile, dža reda, phralalen, se inum ani Nemačka, znači sar javinde pe reda, džuha ka dža. O Mile, 1000 evro. O Mile sar o prezime me na džanav. Salihi, nego uglavnom amen džanav. O Feridi, Eskenderisko čhavo. 1000 evro. Inšallah ka nagradini, inšallah Allah dženeti ka del len. O Esati Dibrani, 1000 evro. O Ibrahim Ajetović, isto sa 1000 evro, phralalen. Inšallah ka nagradini len. Pa ne Esati Dibrani, o Esati e isto Eskenderisko. Znači, o Esat, nane o Esat Dibrani, o Esat, Eskenderisko isto. Eskenderisko, znači, so du phrala dinde, hem o Esat, hem o Feridi. Onda o Ibrahim Ajetović, pisinđam, Bajram. O Dževate Eminović. Na, na, o Muharem Dželadinović. O Dževat Eminović. Znači, ti manuša aktuelno prezime. Inšallah, Allah ka del len dženeti, inšallah, Allah ka oprostinel lenge harami, ja Rabbil alemin. Faruk Jašarević, alo ko redemo. Ramadan Gaši. Adem Osmani. Sa po 1000, inšallah. Ma na khelena kla Nemcija, na, ma ka lel lengo muj tu džukhar kolaj. Ma na be, ne dolazi u obzir be. Ma na bre. Ma hola kelen se ka ušten ka vazden i cena. Ma čuo bre, naiv. Poni Nemcija bre. A kraj Nemcija. Ka lel lengo muj tu. Subhanallah. Kaj inamo? Adem Osmani, pisinđan. Adnan Ajetović. Ka lel lengo muj tu. Inšallah već Allah ka nagradini dženetija, ja Rabbil alemin. Ragib Beriša. Sa 1000 tu, naiv. Eštref Beriša. O Allah ka nagradini len, ja Rabbil alemin, dženetija, o Allah ka kosol len. Fadil Tairović. Enes Tairović. Opasna kla Tairović, e. Milaim Tairović. Na on daš me zor, daš me hatr, mora te desna, neka ti džan. Inšallah, Allah ka nagradini len. Tairović, Tairović. O Kurteši Saiti e Panšelov. Lesko phral o Pipi isto Saiti Panšel. E akana džan Safet Jašarević. Pa Jašari, Tairović, Jašari sa isto hi. Isto, inšallah. Phralalen, o Safeti akate ka vakerava jekh diso, ale rati, i phenav hajde tajsa ka dža harica porano, valjani te kera buti. O phral, sabe me gosti ka kera buti. A me phenav leske sabe tu gosti, a to kher valjani te gosti, subhanallah. Znači, o Allah ka nagradini dženetija Safet Jašarević, Gazmen, o Gazmeni, na džanav lesko prezime, ali o čhavo i o Andri Lipjanani Jašari. 500 evro. Hem o Ismet Enverisko, 500 evro. O Izet Ibrahimović, 1000 evro, kana džan. Ajet, ako nane Tairović, harica na kla Tairi, ali odote hi. Odote hi. Akava našlo mangarica odotar, next. Na be gaši, savo gaši, našti avol gaši, našti nikada o gaši. Ma čodim re. O Baki Ibrahimović. O Nusreti Fetahi. Muđa mutrofa, e. O Zeko Dilali. Hem o Zenel, na javinđa pe mgina. O Zeko, ačhola džukar ko Zeko. Dilali. Znači, kobor hina 55 džene phralalen, akala hina. No, na vakerav. Na. Na vakerav. O phenđa ka javina pe, prema tome na javinđa pe mge, na javina. Odova so javinde pe mge. Phralalen. Akala phrala so pisinen pe. Akala phrala so javinen pe, valjani te aven sigurno, 100%-tno, či ka den. Samo unatimo demo. Znači, či ka den, soske amen vodina evidencija. Isi amen nada upe tumende, ako amen nane amen pare, me šaj kera versije, ali ka džana, adala pare valjani te ulen amenge. Ako na, već ka zaglavinen amen buderi. Dosta zaglavinde amen, sa akala so mukle Italija, gile ani Nemačka, ako hem tumen zaglavinen amen, onda ka mukhav sa hem na džanav kaj ka džange, ani mesečine ka dža, subhanallah, na džanav više. E. Znači, odova so vakerel pe te del pe, te del pe. Inšallah. Ako isi, na, ako isi panda ani Nemačka, se isi izgleda so mange te javinen pe. Inšallah, pa masiđo, ne, pohari, pohari. Phena ka lel nego muj mare naif. Pa on ka počini ki džamija, e. Na čhola redo tuke, amen.